Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 11, mơ̆ng glông 1 truh pơ 13. Ha wơ̆t, Yêsu Khua iâu laĭ ƀơi anih anŭn. Lơm Ñu giŏng laih, sa čô juăt tui laĭ hăng Ñu: Ơ Khua, pơtô bĕ gơmơi iâu laĭ, kar Yôhan pơtô laih kơ ƀing juăt tui ñu. Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Lơm iâu laĭ, gih laĭ bĕ: Ơ Ama, pơmơyang bĕ anăn Ih, pơtruh brơi dêh čar pơtao Ih. Brơi bĕ kơ ƀing gơmơi anŏ ƀơ̆ng rĭm hrơi. Pap brơi dŭm tơlơi soh ƀing gơmơi, yua kơ gơmơi pap brơi mơ̆n kơ djŏp pô dŏng hơnưh hăng gơmơi. Hăng anăm lui ƀing gơmơi mŭt amăng tơlơi lông. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hlơi amăng ƀing gih hmâo tŭ hmâo sa čô gơyut nao pơ sang gơyut kơplah krah mlam hăng laĭ: Ơ gơyut, brơi kâo čan klâo boh ƀañ tơpŭng bĕ. Yua kơ sa čô amăng ƀing gơyut kâo hyu rai pơ sang kâo, hăng kâo ƀu hmâo hơgĕt pŭ brơi kơ ñu ôh. Dah mơ̆ pô anŭn mơ̆ng krah sang laĭ glaĭ: Anăm pơhual kâo ôh. Ta anai amăng krư̆ laih, ƀing ană bă kâo đih hrŏm hăng kâo. Kâo ƀu dưi tơgŭ dah mơ̆ brơi kơ drơi ôh. Kâo laĭ kơ gih, plă ñu ƀu tơgŭ ôh dah mơ̆ brơi kơ pô anŭn, yua kơ pô anŭn gơyut ñu. Ñu ăt tơgŭ mơ̆n, yua kơ pô anŭn ƀel đơi, kiăng brơi kơ pô anŭn dŭm anŏ ñu kiăng. Hăng kâo laĭ kơ gih, rơkâo bĕ, amra brơi kơ gih. Sem bĕ, gih amra ƀuh. Pơpŏh bĕ, amra pŏk brơi kơ ƀing gih. Yua kơ plă hlơi rơkâo hmâo čơkă, hlơi sem amra ƀuh, hlơi pơpŏh amra pŏk brơi. Ama hlơi amăng ƀing gih, ană rơkâo akan, dah mơ̆ ñu mă ala pơ ala akan hăng brơi kơ ană? Ƀôdah ană rơkâo boh mơnŭ, dah mơ̆ ñu brơi aguăt? Hơnŭn gih tui kơ sat, ăt thâo brơi anŏ klă kơ ană. Jai đơi Ama ƀing gih mơ̆ng adai, ñu amra brơi Jua Adai kơ ƀing pô hlơi rơkâo mơ̆ng ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua Adai tal 17C. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, ta hmâo sa čô Ama. Khua Yang Adai jing Ama ta. Tui tơlơi Yêsu Khua kah hăng tơlơi anai jing tơlơi phrâo brơi kơ ƀing ta thâo. Anŭn yơh Khua Adai, Khua Yang Adai. Amăng tơlơi hră kôl ka đưm anŭn, Khua Yang Adai, ƀôdah Yang Adai. Tui ƀing Israel juăt kar hăng ƀing Jrai ta juăt iâu yang tui anŭn, yang kơdlông. Yang, jing yang adai. Samơ̆ amăng tơlơi đaŏ ta thim boh pia khua dơ̆ng, kiăng kơ ñu phara biă Khua Yang Adai. Biă dah amăng tơlơi, amăng hră kôl ka đưm anŭn, nô, lơ̆m Khua Yang Adai laĭ glaĭ hăng ơi Môsê, lơ̆m Môsê tơña ñu, hlơi anăn ih, kiăng kơ kâo laĭ glaĭ hăng ană plơi pla. Lơ̆m anŭn yơh, ñu laĭ, kâo Yahweh. Boh pia Yahweh anŭn či laĭ kâo pô, kar hăng ñu laĭ kâo pô jing kâo pô. Lơ̆m anŭn, mơ̆ng anŭn yơh Yahweh kah jing Khua Yang Adai kơ ƀing Israel. Yua anŭn yơh ta juăt hmư̆ mơ̆n Khua Adai, Khua Yang Adai Israel. Yahweh, Khua Yang Adai Israel. Yahweh kah, ta anai ta laĭ Khua Adai, Khua Adai kah jing Khua Yang Adai kơ ƀing ta. Samơ̆ truh pơ Yêsu Khua ta anai anŭn, ñu laĭ, kâo đĭ pơ Ama kâo, Ama gih mơ̆n. Kâo đĭ pơ Khua Yang Adai kâo, Khua Yang Adai gih mơ̆n. Anŭn Ama, Ama Adai, jing Khua Yang Adai kơ ƀing ta. Anŭn kah Khua Yang Adai sĭt biă brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta hmâo Ama, Ama khăp kơ ƀing ta. Ñu Khua Yang Adai biă. Yua anŭn yơh amăng tơlơi ta iâu laĭ anŭn ta rơkâo ñu pơmơyang brơi anăn ñu amăng ta. Kơ yua dah mơnuih ta anŭn aka ƀu lăng Khua Yang Adai kah hăng yang ôh. Ƀơi anŭn ta ƀrưh kơ Khua Yang Adai. Ta ƀrưh kơ Ama Adai. Ama kiăng khăp kơ ƀing ta. Ñu yơh ba ƀem čem rong ta, brơi djŏp mơta kơ ƀing ta. Ñu brơi kơ ta truh pơ drơi drah Ană Ñu pô, kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi hơdip, tơlơi hơdip mơyang. Ñu yơh pap brơi dŭm tơlơi soh ta. Ñu yơh wai lăng pơgang ta mơ̆ng yang sat. Samơ̆ yang sat plư ta nanao, lông ta nanao, yua anŭn yơh ta rơkâo ñu anăm brơi ta mŭt amăng tơlơi lông ôh. Ñu amăng tơlơi Yêsu Khua pơhmutu sa čô gơyut krah mlam nao rơkâo ƀañ ƀơ̆ng hăng gơyut ñu. Anŭn yơh amăng tơlơi anai či laĭ Ama Adai hmư̆ ta nanao, hăng ñu brơi kơ ƀing ta nanao. Hăng kiăng kơ kang sĭt hloh, kơtang hloh, Yêsu Khua laĭ: Rơkâo bĕ, amra brơi. Sem bĕ, gih amra ƀuh. Pơpŏh bĕ, amra pŏk brơi kơ ƀing gih. Ñu lŏk laĭ lăng, yua kơ plă hlơi rơkâo hmâo čơkă, hlơi sem amra ƀuh, hlơi pơpŏh amra pŏk brơi. Hăng tơlơi hiam hloh ñu brơi kơ ƀing ta jing Jua Adai. Yua anŭn yơh ñu laĭ: Jai đơi Ama ƀing gih mơ̆ng adai, ñu amra brơi Jua Adai kơ ƀing pô hlơi rơkâo mơ̆ng ñu. Yua anŭn yơh, tơlơi yôm hloh, tơlơi hiam hloh kơ ƀing ta jing Jua Adai. Kơ yua dah Khua Yang Adai, Ama Adai kiăng kơ ƀing ta hơdip tui Jua Ama, Jua Adai. Anŭn yơh. Hăng tuč rơnuč anŭn djŏp mơta bruă ñu pơtlaih brơi kơ ƀing ta amăng Yêsu Khua, ñu khŏm brơi kơ ta Jua Adai. Tuč rơnuč ñu Jua Adai. Anŭn yơh, Ñu laĭ ñu brơi djŏp mơta kơ ƀing ta. Biă dah yôm hloh jing ñu brơi kơ ƀing ta Jua Adai. Yua anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hơĭn, iâu laĭ, hiăp bit hăng Ama ta. Rơkâo ñu djŏp mơta. Biă dah anăm wơr bĭt ôh, rơkâo ñu brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Kơ yua dah Jua Adai amra pơtô brơi kơ ƀing ta iâu laĭ, Jua Adai brơi kơ ƀing ta thâo hluh hơgĕt hmâo yua hloh kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 17 thŭn anai. Bơni kơ abih bang ƀing ta.